ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਨਮਸਕਾਰ। ਪੰਜਾਬ ਸਟਾਰ ਟੀਵੀ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ। ਕੈਨੇਡਾ ਬੁਲੇਟਿਨ 'ਚ ਸਭ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਦੇ ਨਾਲ। ਹਾਲਟਨ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਕੀਤੀ ਓਕਵਿਲੇ ਵਿੱਚ ਵਾਪਰੇ ਦੋਹਰੇ ਗੋਲੀकांड ਦੇ ਸ਼ਿਕਾਰ ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਦੀ ਪਹਿਚਾਣ। ਮਸ਼ਕੂਕਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਨਸ਼ਰ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਫਿਲਹਾਲ ਪੁਲਿਸ। ਮਾਰਖਮ ਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਲੱਗੀ ਅੱਗ, 2 ਬੱਚੇ ਅਤੇ ਇੱਕ ਔਰਤ ਝੁਲਸੇ। ਫਾਇਰ ਮਾਰਸ਼ਲ ਦੇ ਆਫਿਸ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਅੱਗ ਲੱਗਣ ਦੇ ਕਾਰਨਾਂ ਦੀ ਜਾਂਚ। ਓਨਟਾਰੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਘਟ ਰਿਹਾ ਕੋਵਿਡ-19 ਦਾ ਅੰਕੜਾ। ਬੀਤੇ ਦਿਨ 391 ਮਾਮਲੇ ਆਏ ਸਾਹਮਣੇ, 33 ਮੌਤਾਂ ਹੋਈਆਂ ਦਰਜ। ਹੁਣ ਜਾਂਦੇ ਖਬਰਾਂ ਵਿਸਤਾਰ ਦੇ ਨਾਲ। ਮਾਰਖਮ ਦੇ ਇੱਕ ਘਰ ਵਿੱਚ ਲੱਗੀ ਅੱਗ ਕਾਰਨ 2 ਬੱਚੇ ਅਤੇ ਇੱਕ ਬਾਲਗ ਵਿਅਕਤੀ ਝੁਲਸੇ ਗਏ ਨੇ। ਯਾਰਕ ਰੀਜਨਲ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਅਮਲੇ ਨੂੰ ਕੈਨੇਡੀ ਰੋਡ ਅਤੇ ਵਿਲੀਅਮ ਵਰਕਜ਼ੀ ਰੋਡ ਉੱਤੇ ਸਥਿਤ ਇੱਕ ਘਰ ਵਿੱਚ ਲੱਗੀ ਅੱਗ ਦੇ ਕਾਰਨ ਸਵੇਰੇ 11 ਵਜੇ ਸੱਦਿਆ ਗਿਆ। ਜਦੋਂ ਫਾਇਰ ਅਮਲਾ ਮੌਕੇ ਤੇ ਪਹੁੰਚਿਆ ਤਾਂ ਘਰ ਵਿੱਚੋਂ ਅੱਗ ਦੀਆਂ ਲਪਟਾਂ ਤੇ ਧੂੰਆਂ ਨਿਕਲਦਾ ਵੇਖਿਆ ਗਿਆ। ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇੱਕ 14 ਸਾਲਾ ਲੜਕੀ ਅਤੇ 6 ਸਾਲਾ ਲੜਕੀ ਨੂੰ ਸਿੱਖ ਕਿਡਜ਼ ਹਸਪਤਾਲ ਲਿਜਾਇਆ ਗਿਆ। ਗੰਭੀਰ ਜ਼ਖਮੀ ਹਾਲਤ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮਹਿਲਾ ਨੂੰ ਟਰਾਮਾ ਸੈਂਟਰ ਵਿੱਚ ਲਿਜਾਇਆ ਗਿਆ। ਢਾਂਚੇ ਨੂੰ ਵੀ ਕਾਫੀ ਨੁਕਸਾਨ ਪਹੁੰਚਿਆ। ਫਾਇਰ ਮਾਰਸ਼ਲ ਦੇ ਆਫਿਸ ਨੂੰ ਵੀ ਅੱਗ ਲੱਗਣ ਦੇ ਕਾਰਨਾਂ ਦਾ ਪਤਾ ਲਾਉਣ ਲਈ ਆਖਿਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਕੈਨੇਡੀ ਰੋਡ ਤੇ ਵਿਲੀਅਮ ਵਰਕਜ਼ੀ ਰੋਡ ਦਰਮਿਆਨ ਬਰ ਓਕ ਐਵਨਿਊ ਨੂੰ ਜਾਂਚ ਲਈ ਹਾਲ ਦੀ ਘੜੀ ਬੰਦ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ। ਸਥਾਨਕ ਲੋਕਾਂ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਅੱਗ ਦੀ ਇਸ ਘਟਨਾ ਬਾਰੇ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। It's just very sad, man. Look at that, like no roof on there, you know? I took a peek outside and then I saw 2 persons lying on the sidewalk, and one of the child from my neighbor is walking out crying. That I know something big is going on, and let's grab my mother and come out. I haven't checked inside yet. I think a lot of water is going in, so I don't know what's going on. I'm hearing it was described as very, very loud, so I can't say definitively that it was an explosion, but consistent with something like an explosion. ਓਨਟਾਰੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਵਿਡ-19 ਦੇ ਕੇਸ ਘਟਣ ਦੀ ਰਫ਼ਤਾਰ ਕਾਫੀ ਘੱਟ ਜਾਪ ਰਹੀ ਹੈ। ਓਨਟਾਰੀਓ 'ਚ ਕੋਵਿਡ-19 ਦੇ 391 ਮਾਮਲੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏ ਨੇ ਤੇ 33 ਮੌਤਾਂ ਵੀ ਦਰਜ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ। ਬੀਤੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਮਾਮਲਿਆਂ ਵਿੱਚ ਇਹ 1.8% ਦਾ ਇਜ਼ਾਫਾ ਹੈ। ਪਿਛਲੇ 3 ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਮਾਮਲਿਆਂ 'ਚ 1.6% ਦਾ ਔਸਤ ਵਾਧਾ ਪਾਇਆ ਗਿਆ। ਇਸ ਸਮੇਂ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ ਕੋਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਦੇ ਪੋਸਟ ਮਾਮਲਿਆਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ 22,313 ਤੱਕ ਅੱਪੜ ਗਈ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਚੋਂ 17,020 ਠੀਕ ਹੋ ਗਏ ਦੱਸੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ ਵਿੱਚ ਕੋਵਿਡ-19 ਕਾਰਨ ਮਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ 1,858 ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਲੌਂਗ ਟਰਮ ਕੇਅਰ ਮੰਤਰਾਲੇ ਅਨੁਸਾਰ ਕੋਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਕਾਰਨ 1,360 ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਇਸ ਫੈਸਿਲਿਟੀ ਵਿੱਚ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਪਬਲਿਕ ਹੈਲਥ ਓਨਟਾਰੀਓ ਵੱਲੋਂ ਲੌਂਗ ਟਰਮ ਕੇਅਰ ਹੋਮਸ ਵਿੱਚ 835 ਮੌਤਾਂ ਦਰਜ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ, ਜੋ ਕਿ ਸ਼ੁੱਕਰਵਾਰ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਨਾਲੋਂ 13 ਵੱਧ ਹਨ। ਹਸਪਤਾਲ 'ਚ ਦਾਖਲ ਹੋਣ ਵਾਲੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਘਟ ਕੇ 1,000 ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਰਹਿ ਗਈ ਹੈ, ਜਦਕਿ ਇੰਟੈਂਸਿਵ ਕੇਅਰ ਵਿੱਚ ਜ਼ੇਰੇ ਇਲਾਜ ਤੇ ਵੈਂਟੀਲੇਟਰ ਉੱਤੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਖਾਸ ਫਰਕ ਦਰਜ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਓਕਵਿਲੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਨੀਚਰਵਾਰ ਨੂੰ ਵਾਪਰੇ ਦੋਹਰੇ ਗੋਲੀकांड ਦੇ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹੋਏ ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਦੀ ਪਹਿਚਾਣ ਹਾਲਟਨ ਪੁਲਿਸ ਵੱਲੋਂ ਕਰ ਲਈ ਗਈ ਹੈ। ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਈਅਰੋਕੁਆਇਸ ਸ਼ੋਰ ਰੋਡ ਤੇ 8th ਲਾਈਨ ਇਲਾਕੇ ਵਿੱਚ ਕਮਰਸ਼ੀਅਲ ਬਿਜ਼ਨਸ ਵੱਲ ਸਵੇਰੇ 3:10 ਉੱਤੇ ਡਿਸਪੈਚ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਤੇ ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਿਅਕਤੀ ਮਿਲਿਆ ਜਿਸ ਨੂੰ ਗੋਲੀ ਲੱਗੀ ਸੀ ਤੇ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਇਸ ਨੂੰ ਮੌਕੇ ਉੱਤੇ ਹੀ ਮ੍ਰਿਤਕ ਐਲਾਨ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਇੱਕ ਹੋਰ ਵਿਅਕਤੀ ਜਿਸ ਨੂੰ ਗੋਲੀ ਲੱਗੀ ਸੀ ਉਸ ਨੂੰ ਹਸਪਤਾਲ ਵਿੱਚ ਮ੍ਰਿਤਕ ਐਲਾਨਿਆ ਗਿਆ। ਪੁਲਿਸ ਵੱਲੋਂ ਮ੍ਰਿਤਕਾਂ ਦੀ ਪਹਿਚਾਣ 43 ਸਾਲਾ ਅਫਹੀਦ ਅਲ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾ ਅਤੇ 34 ਸਾਲਾ ਕਰੀਮ ਵੇਟ ਵਜੋਂ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। 2 ਹੋਰ ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਦਾ ਹਸਪਤਾਲ 'ਚ ਇਲਾਜ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਦੇ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੋਣ ਦੀ ਸੰਭਾਵਨਾ ਹੈ। ਜਾਂਚਕਰਤਾਵਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਗੋਲੀ ਚਲਾਉਣ ਦੇ ਕਾਰਨਾਂ ਦਾ ਅਜੇ ਤੱਕ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਸਕਿਆ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੰਨਣਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਨੂੰ ਸੋਚ ਸਮਝ ਕੇ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਪੁਲਿਸ ਵੱਲੋਂ ਅਜੇ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਵੀ ਆਰੋਪੀ ਦਾ ਵੇਰਵਾ ਜਾਰੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਪਰ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਗੋਲੀ ਚੱਲਣ ਸਮੇਂ ਇਲਾਕੇ ਵਿੱਚ ਵੇਖੀ ਗਈ ਚਿੱਟੇ ਰੰਗ ਦੀ ਸੈਡਾਨ ਦੇ ਡਰਾਈਵਰ ਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਲੱਭ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਉਸ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਜਾਰੀ ਹੈ। ਜਾਂਚਕਾਰਾਂ ਨੇ ਸਪਸ਼ਟ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਗੱਡੀ ਨੂੰ ਇਸ ਗੋਲੀकांड ਨਾਲ ਹੀ ਜੋੜਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। Normally we don't usually have any trouble around here. It's a very family-oriented neighborhood. We're at the very beginning of this investigation. It's early on. Literally never expected this in Oakville. It's jarring just in general in this neighborhood, but especially being right next door. It's really eye-opening.
We never ever get anything like that. We don't get any break-ins. We don't get anything around here. A very, very safe area. ਸਮਾਲ ਬਿਜ਼ਨਸ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਆਗੂਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵਿਰੋਧੀ ਧਿਰ ਦੀ ਲੀਡਰ ਐਂਡਰਿਓ ਹਾਰਵਿਥ ਵੱਲੋਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਗਈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਛੋਟੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਅਦਾਰਿਆਂ ਦੀ ਮਦਦ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਕਈ ਸੁਝਾਅ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। ਹਾਰਵਿਥ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਛੋਟੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਮਾਰਜਨ ਉੱਪਰ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਕੋਵਿਡ-19 ਕਾਰਨ ਬਿਜ਼ਨਸ ਬੈਂਕ ਕਰਪਸੀ ਅਤੇ ਬੰਦ ਹੋਣ ਦੇ ਕੰਢੇ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਇਸ ਮੌਕੇ ਫੈਡਰਲ ਅਤੇ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ਼ੀਅਲ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਰਾਹਤ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹਕੀਕਤ ਅਤੇ ਨਜ਼ਦੀਕੀ ਤੌਰ ਤੇ ਪ੍ਰਭਾਵੀ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਛੋਟੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਅਦਾਰਿਆਂ ਦੇ ਬੰਦ ਹੋਣ ਨਾਲ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ ਉੱਤੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਨਾਪੱਖੀ ਅਸਰ ਪੈ ਸਕਦਾ ਹੈ। By suggesting to the government, recommending to the government various programs to help fill those gaps. We've been very constructive, I think, and productive in the way we've approached this for the last number of weeks. And one of the pieces that we're here to talk about is what we called our Save Main Street plan. And we can talk a little bit more in detail about that as we hear your stories. But suffice it to say that, that taking on debt as per the requirement of the federal loan program, in many cases, small business SMEs just weren't in the shape to do that. In other instances, we see the federal program particularly that requires the landlord to determine which businesses are going to be able to stay afloat through that program around rent relief. That doesn't seem to us like it is realistic, and I think you'll have some information for me around how that's playing out in your business and or your business districts. I think it's important to acknowledge that if we are not able to shore up small business, if we're not able to ensure that businesses can get through COVID-19 and get to the other side to start rebuilding, then that is going to have a huge negative economic impact on our province. Absolutely, families will feel the brunt of it, and business owners will be in a terrible situation. Many people will end up with closures, with their businesses going belly up, and of course we know that in many cases that will also mean things like personal bankruptcies for families and individuals. ਬਰੈਂਪਟਨ ਸਾਊਥ ਤੋਂ MP ਸੋਨੀਆ ਸਿੱਧੂ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਮੁੜ ਤੋਂ ਟੈਲੀਟਾਊਨ ਹਾਲ ਮੀਟਿੰਗ ਦਾ ਆਯੋਜਨ ਡਾਇਬੀਟੀਜ਼ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਕਿ ਰਮਦਾਨ ਦੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਬਹੁਤ ਮੁਸਲਿਮ ਫਾਸਟ ਰੱਖਦੇ ਨੇ, ਜਿਸ ਨਾਲ ਡਾਇਬੀਟੀਜ਼ ਉੱਪਰ ਥੱਲੇ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸਿੱਧੂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਫੈਡਰਲ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਵਰਚੁਅਲ ਕੇਅਰ ਵਾਸਤੇ $240 ਮਿਲੀਅਨ ਐਲਾਨੇ ਗਏ ਨੇ, ਜਿਸ ਤਹਿਤ ਲੋਕ ਫੋਨ ਰਾਹੀਂ ਮੈਡੀਕਲ ਸਹਾਇਤਾ ਲੈ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਸਿੱਧੂ ਨੇ ਆਖਿਆ ਕਿ ਫੈਡਰਲ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਕੋਵਿਡ-19 ਦੀ ਮਹਾਮਾਰੀ ਦੌਰਾਨ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਸੀਨੀਅਰਸ ਦੀ ਸਹਾਇਤਾ ਲਈ ਵੀ ਵੱਡੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਲਿਆਂਦੇ ਗਏ ਨੇ ਤੇ ਕੈਨੇਡਾ ਵੇਜ ਸਬਸਿਡੀ ਰਾਹੀਂ ਵਰਕਰਾਂ ਦੀਆਂ ਤਨਖਾਹਾਂ ਦਾ ਬੋਝ ਬਿਜ਼ਨਸ ਅਦਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਘਟਾਇਆ ਗਿਆ। सबसे पहले तो मैं अपने मुस्लिम ब्रदर एंड सिस्टर को रमदान मुबारक बोलना चाहूँगी। दिस इज़ अ होली मंथ व्हेन वी आर ऑब्जर्विंग, हम फास्ट कर रहे हैं, तो बहुत ही ज़रूरी हो जाता है कि डायबिटिक पॉपुलेशन, अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वेयर टू रीच। इसीलिए ये जो हम लोग आज की टेली टाउन हॉल कर रहे हैं, तो आपको काफ़ी जो मुश्किलें आती हैं वो आसान हो जाएं। सो हम आपके लिए शबनम इज़ हेयर विद अस, केम इज़ हेयर विद अस। सो हम लोग आपकी ज़ुबान में आपको बताएं कि आप क्या कर सकते हैं, कहाँ आप रीच आउट कर सकते हैं, क्योंकि जब हम लोग फास्टिंग करते हैं तो सो डायबिटीज़ जो हमारी फ्लक्चुएट करती है। सो इसीलिए जब हम लोग आज आपके सामने जो टेलीटाउन हॉल रखी है, आपके क्वेश्चन जो आंसर करने हैं, तो जो किम ने मेरे से सवाल पूछा है कि फेडरल गवर्नमेंट वो क्या कर रही है। जो वर्चुअल केयर $240 मिलियन जो फेडरल गवर्नमेंट ने अनाउंस की है कि वर्चुअल केयर कोविड-19 के जब हम लोग दरमियान से गुजर रहे हैं तो मुश्किल हो गया है कि डॉक्टर के पास पहुंच करनी, इसीलिए आप वर्चुअली आप डॉक्टर देख सकते हैं, फ़ोन करके आप अपॉइंटमेंट बना सकते हैं। सो ये इजी हो गया है आपके लिए। अगर आपको डायबिटीज़ की मसलन कोई प्रॉब्लम है तो आप स्पेशलिस्ट देख सकते हैं, एंडोक्रिनोलॉजिस्ट देख सकते हैं वर्चुअली।
सो और जो हम लोग कर रहे हैं कि कनाडा इमरजेंसी स्टूडेंट बेनिफिट के हिसाब से स्टूडेंट्स की हेल्प कर रहे हैं, वेज सब्सिडी, कनाडा वेज सब्सिडी और सपोर्ट फॉर सीनियर्स के लिए बहुत जो अनाउंसमेंट की आगे जाके वो मैं बताऊं कि हम लोग सीनियर्स के लिए क्या कर रहे हैं। मुस्लिम भाईचारे का पवित्र महीना रमदान चल रहा है। मिसीसागा स्ट्रीट्सविल तो MPP नीना तांगड़ी वालों तमाम मुस्लिम भाईचारे नूं रमदान दीआं वधाइयां दित्तियां गईयां, जिन्हां अहमदियां जमात का विशेष तौर पर धन्नवाद भी किया। I would like to take this opportunity to wish Muslims all around the world Ramadan Mubarak. Although during this time we have not been able to be together with our loved ones, the spirit of the community has extended to include working collaboratively with community organizations to deliver meals, groceries, and assistance to those in need. During this pandemic, it is commendable that the Ahmadiyya Muslim Jamaat at Mississauga has launched a unique campaign which allows Mississauga and GTA an opportunity to experience Ramadan while still respecting the social and physical distancing guidelines set by our medical officers of health. Thank you for inviting me to participate in the virtual Ramadan and virtual iftar on the 23rd day of Ramadan. My long relationship with the Ahmadiyya community has allowed me to learn and experience what the community has to offer, and I thank you for what I have learned. कोविड-19 ਦੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਈਨੀਜ਼ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਰੇਸਿਜ਼ਮ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਬੀਤੇ ਦਿਨੀ ਕਈ ਅਜਿਹੀਆਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਤੇ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਵੀ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈਆਂ ਸਨ। ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਰੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਹਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਸੱਜਣ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਰੇਸਿਜ਼ਮ ਦੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਨੇ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੁੱਖ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਅਜਿਹਾ ਸਮਾਂ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਜ਼ਾਫਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਰੇਸਿਜ਼ਮ ਦੇ ਵਿਰੋਧ ਵਿੱਚ ਹਨ। ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਪਰਦੀਆਂ ਨੇ। ਹਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਸੱਜਣ ਨੇ ਸਾਫ਼ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੇਸਿਜ਼ਮ ਲਈ ਕੋਈ ਥਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਸਹਿਣਯੋਗ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। I too am saddened and disappointed by the recent racist attacks that have taken place in our communities and our neighborhoods. Far too often in our history that we have seen in our past that anytime a crisis comes up, that it's easy to point fingers and lay blame. But in 2020, we know that the vast majority of Canadians are supporting one another. And it makes me very proud to be a Canadian. But it's those few out there that takes an opportunity to lay blame. We know that this is unacceptable. So it's really important for all of us to stand up anytime we see a racist incident taking place and to be able to be that voice for that person. We got to stand up against any bigots. We need to stand up against bullies. Because even one racist incident is one too many. So I'm really proud of everyone coming together and thank you for everything that you're doing during this difficult time. ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਵੱਲੋਂ ਬੀਤੇ ਦਿਨ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਲੌਂਗ ਟਰਮ ਕੇਅਰਸ ਫੈਡਰਲ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰ ਖੇਤਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ, ਇਸ ਲਈ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ ਹੈ। NDP ਦੇ ਕੌਮੀ ਆਗੂ ਜਗਮੀਤ ਸਿੰਘ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਸੀਨੀਅਰਸ ਦੀ ਮੌਤ ਕੋਵਿਡ-19 ਕਾਰਨ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਭ ਦੀ ਗਾਰੰਟੀ ਬਣਦੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਕਿ ਫੈਡਰਲ ਸਰਕਾਰ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਸਮਝਦੇ ਹੋਏ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸਾਂ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਨੈਸ਼ਨਲ ਕੇਅਰ ਗਰੰਟੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਲੈ ਕੇ ਆਵੇ ਅਤੇ ਸਹੀ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਵਾਜਿਬ ਫੰਡ ਵੀ ਲੌਂਗ ਟਰਮ ਕੇਅਰਸ ਨੂੰ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰਵਾਏ ਜਾਣ ਤਾਂ ਜੋ ਭਵਿੱਖ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਜਿਹਾ ਨਾ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲੇ। The COVID-19 pandemic has hit seniors the hardest. 82% of all deaths in Canada have been seniors living in long-term care homes. The worst conditions that seniors have been living in have been in private or for-profit long-term care homes. It's more clear than ever that there is no place for profit when it comes to caring for vulnerable seniors. The Prime Minister says that it's not the federal government's responsibility, that it's not his responsibility. When so many seniors have died, when the military had to be called in to care for seniors in long-term care homes, if that's not his responsibility, then what is? I believe it is the federal government's responsibility. I believe that we need a care guarantee to ensure that seniors know they'll be cared for, that families know that their loved ones will be cared for, and that workers know they'll be paid a good wage and have the equipment they need to stay safe. Right now, we need to work with provinces to develop that national care guarantee. And at the federal level, we need to properly fund long-term care. That's what we need to do to make sure this never happens. ਫਿਲਹਾਲ ਦੇ ਲਈ ਕੈਨੇਡਾ ਬੁਲੇਟਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਹੀ। ਦੇਸ਼ ਦੁਨੀਆ ਦੀਆਂ ਤਾਜ਼ਾ ਤਰੀਨ ਖਬਰਾਂ ਅਤੇ ਮਨੋਰੰਜਨ ਭਰਪੂਰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਾਂ ਦੇ ਲਈ ਬਣੇ ਰਹੋ ਪੰਜਾਬ ਸਟਾਰ TV ਦੇ ਨਾਲ। ਧੰਨਵਾਦ।